bekkun ecche iyot pacchokkorobot ecche durottun hayottun bekkunore prothome mui shubhechcha janangor. Ar mor bor bei bor bonunore salam shraddha janangor, mor somoboyosi guro bei bonunore antorik shubhechcha janeinei mui diyen ekkan hoda hobatte jangor. Mui prothome hom olode Abdullah Abu Saidor ekkan hoda agede olode, manuj tar sopne soman boro. Ortat olode ami manuj ar, ami jettoman joto boro sopno degibong, toto mane ami sedok dangotte ai. Hintu tar mane iyen noi je ami bor bor sopno digile, bana sopno digile mane bor obong. Amar olode bor sopno digi dagai, siyan puron guri dagai te ami bor manuj obar ibong ekko ar. Ei senotte olode bana sopno, sopno bana degana noi. Sen olode protipholito, sei sopnoganor olode bastobayon guri dagai olode nijor ekkan olode uccho sikhore tulona goi ar. Te sei porendi olode, te mui aro hombe olode, mane, ei ekkan hon ekkan borot peyong mui, mane jar jeta nei se setar mullo buje na. Sudumatro sei bektiti sei jinistar mullo buje jai, jar sei jinista age silo. Ortat olode ami olode ikku, mane ami olode, mane ami ikko bottoman ama loge jigune jigune agon. Dhoro amar bap ma, somajje, je hono keyo oi paron. Sigunore ami hoito ikkunu gurutto no di. Hintu jokkene tarare are pelebong, tarare jokke arebong, sokke te ami bujibonge sigun ama jibonot hottoman ekkan guruttopurno bhumika palon gocchon de ar tarare ama jibonot hottoman ekkan proyojon. Sekke te ami bujibong goi di. Hintu bana bana sekke buji, otit, bobissote bujiba bai oi se bujile goi no obo. Ikko olode mane sen olode mane ikko amar olode jigune agon ama loge, amar bap ma, tarare olode amar dole dale mane, tarare mane dole dale tha puribo de, tarare gurutto de puribo de. Te sekkene te ami olode bobissotot jedai apsos guri no pebong goi di. Te aro olode umile mor somajje sodippe je hojiyegoi, mane sontaner odhikar, te je boibo hojje. Sot mane ami bana bana sontan hinette olode ami sontaner odhikar boibo no boibo. Ami olode bobissote hoito ami mane amaro hoito bobissote sontan obak, senotte sontanor hi hi odhikar age, sini janibatte olode amaro se boibo porana usit ai. Ar hoyekkun bap ma agonde olode, mane ei amar somaj bebosta ba amar poribar bebosta, sibit olode mane milegunore ekka hom gurutto donde ai. Bana bana morottunore gurutto donde. Mane morot pogunore bej hom ham ujan tarare bana bana iye guri guri thonde ai, hintu milegunore mane emon bhabe iyet ragan, sabot ragan, tarare emon bhabe henosta goron ai. Mane ei siyani agon de ai. Hintu bana bana morot pogune hono bana bana bap ma no palan. Judi tui ekko milere dole dale susikkito guri paros, sekke hoito teo tore mane tor boron poson guribo goi de ai. Mane te judi tui sibe mile ok ba morot ok, tui judi sibere dole dale susikkito guri paros, sekke te olode ekko dol manuj obo, tui olode ta ugure borsa guri di te paribe de ai. Senotte bana bana morot pogunore gurutto no dinei, mane mile poguno proti ekkan gurutto arop gurinei olode tarare dol sikka susikkito gorana olode bap mar mane ekkan daittor moddhe pore de ai. Te aro olode mor, mane mor iskulot ba jidu pai, mane mor hoyekko somajje agon ba mui jot degong hoyekkune, tara olode lega pora goronde, mane tarar hono hissu iya nei, tarar hono hissu sopno nei ba tara lega porar proti hono monojog nei. Hintu to tara mane iskulot jan ai ba mane dole dale lega no poron hintu iskulot jan. Mane mor sigunor, mane mor tarar proti, mane tarare mor hobar ekkan iccha jagede olode mane tomar je jinissan gom no lage, siyan mane no gorana, mane lega poran jemon tor gom no lage, siyanor proti tor hono agroho nei, siyan gurinei hi magana magana, sudo sudo somoy nosto, tenga borbad dinei di hai, dinei di hi ai. Tui judi sei somoyanot mane je hono ekkan karigori sikka, je hono ekkan ado ham dokkota orjon guri parle do, sen doi tui je bobissote jibon dharon guri paribe de ai. Mane ikko bana bana lega poran mon nei gurinei iskulot jeinei hi obo? Sen mane siyene onagrohi gurinei lega pora no gorana. Gurile ekkere mane agroho, jiyot agroho age sei jinisani gorana. Te senotte olode mui hombe bekkunore ami jiyan guribong, jiyan amar agroho age, jiyanor proti, siyan olode ami guribonge. Te olode ami mane safollo lab guri paribonge ar. Te mui aro Sesante olode bekkunore dhonnobad janeinei mo songkipto boktobbo ani sej gurinei.